יום שלישי פרשת ויצא, ח' כסלו תשפ"ד, שיעור ווערט געלערנט לזכות אליעזר בן פייגא ומשפחתו, זענען ממשיך די שיעורים פון אמונה בטחון שיעור רי"ז. שלמה המלך אין משלי האט א גאנצע פרק וואס רעדט אז א מענטש קען משתדל זיין, אבער ער דארף אנקומען צו די רבונו של עולם אז זיין השתדלות זאל ברענגען לידי תוצאה. קאפיטל ט"ז אין משלי זאגט די זאגט שלמה המלך לאדם ארכי לב אבער מהשם מענה לשון, דאס הייסט די פשוטע טייטש פון די פסוק איז אז דו קענסט זיך מסדר זיין און טראכטן וואס דו ווילסט זאגן אבער ביים סוף איז דער רבונו של עולם לייגט אריין די ווערטער אין די מויל און אז דער מענטש האט סייעתא דשמיא און ער איז זוכה איז דעם אייבערשטער מזמין ריכטיגע דיבורים, אז נישט איז נישט, ס'האט נישט געהאלפן בדווקא וויבאלד דער מענטש האט געוואלט מסדר זיין זיינע מחשבות, דער אייבערשטער דארף צוברענגען אז ער זאל קענען מוציא זיין מחשבתו אל הפועל, און דארטן איז דא כמה פסוקים וועגן דעם ענין, דארטן איז דא א פסוק אזוי, לב אדם יחשב דרכו, אבער והשם יכין צעדו, דאס הייסט א מענטש טוט דעם חלק פון טראכטן, פון זיין רצון, פון זיין מחשבה אז ער זאל טון כך וכך, אבער מען דארף אנקומען אז דער רבונו של עולם זאל מאכן א נס מיט דעם מענטשן, און ער זאל טאקע מצליח זיין, ער דארף אנקומען צו השם יכין צעדו. דער ענין איז פון די שטערקסטע יסודות ווען ס'קומט צו די ענין פון בטחון, אז א מענטש מוז אנערקענען בכל צעד ושעל ברוחניות ובגשמיות, אז ווען ער איז עוסק אין א ענין, און ער פרובירט צוברענגען דעם ענין לידי גמר, איז וויפיל ער גייט אלץ פרובירן און חשבונ'ען, אפילו ער וועט אריינגיין אין די אלע פרטי פרטים פון די זאך וואס ער טוט, אז די מאל זאל עס יא מצליח זיין, אבער אויב ער פארגעסט אז דער רבונו של עולם דארף עס ברענגען לידי גמר, איז דאס אליינס איז א סיבה אז ס'זאל נישט געשען, וויבאלד אז ס'דארף זיין מן השמים דארף זיין דעם חלק פון מענה לשון, דעם חלק פון יכין צעדו, איז דאס ברענגט א מענטשן אז ער זאל אנערקענען, זיי זיך נישט בוטח אין זיך, ווייל דו האסט געטראכט און געמאכט און געפירט און געדרייט, ווען דו טוסט אזוי און דו ביסט פארזיכערט אז וויבאלד אז דו האסט אזא השקעה אריינגעלייגט וועט זיכער דא זיין א געוואלדיגע תוצאה, האסט זיך בוטח געווען אין דיינע מעשים, אין דיינע כשרונות, אין דיינע פעולות, איז אויב אזוי האסט זיך מתנתק געווען פון די רבונו של עולם. רבות מחשבות בלב איש, אבער בעצת השם היא תקום. און אפילו עס איז געגאנגען פון די שלב פון מחשבה צו די שלב פון דיבור און צו די שלב פון מעשה, בסדר, דאס האסטו געטון, דו קענסט נישט צוענדיגן, עס איז נישט שייך דו זאלסט צוענדיגן עפעס, דער רבונו של עולם דארף עס ברענגען, איז קומט אויס אז דו מוזט זיך בוטח זיין, נאך אלעס וואס דער מענטש האט געטון, מען דארף האפן אז ער האט געטון טאקע די השתדלות מיט די ריכטיגע שיעור און מיט די ריכטיגע מחשבות, אבער נאך אלעס איז דער מענטש פארלאזט זיך אויף די רבונו של עולם, און ער ווייס אז דער רבונו של עולם וועט וועלן וועט עס ווערן, אז נישט איז אלץ איז לריק, און פאר דעם בעט א מענטש למען לא ניגע לריק ולא נלך לבהלה. אנהויב חובת הלבבות ביי די הקדמה רעדט ער וועגן די בעל אלקימיה, דאס הייסט אז א בעל בטחון איז אסאך אסאך מער גליקליך ווי איינער וואס האט די בעסטע פרנסה וואס איז אלץ דא, אמאליגע צייטן ס'איז געווען א פרנסה וואס מ'קען נעמען יעדע סארט חומר אזוי ווי עפר און חול און מ'האט עס געקענט איבערקערן צו זהב, און אזוי האט ער געקענט פארדינען און פארדינען אן א שיעור וויבאלד יעדע קלייניגקייט ווערט גאלד און ער פארקויפט עס פאר הון תועפות. זאגט ער דארטן די צען חילוקים וואס איז דא, רעדט דורך די חובת הלבבות אסאך חילוקים וואס איז געבויט אויף דעם זעלבן יסוד. וואס וואס זאל טון דער בעל אלקימי אויב ס'האט זיך געביטן די מציאות און יעצט קען מען עס שוין נישט פארקויפן? ער קען אלץ משתדל זיין, אבער ער קען נישט צוברענגען במציאות אז ס'זאל אים זיין גוט, און אפילו זאל ער שוין יא מאכן די געלט, אפשר וועט ער האבן אנדערע צרות, ער קען נישט אנקומען צו דעם גמר מיט דעם וואס ער האט די בעסטע פרנסה אין די וועלט, וואס רופט זיך אזוי. דער בעל בטחון, ער פארלאזט זיך נישט אויף קיין שום זאך פון עולם הזה. ער איז זיך ער איז זיך בוטח אויף דעם רבונו של עולם, און פאר דעם איז ער זוכה צו א אנדערע סארט הנהגה. דאס זענען די יסודות וואס אויף דעם איז געבויט דעם גאנצן איד, זיין גאנצע אידישקייט איז געבויט אויף דעם. אויך זיין רוחניות, ער קען ער קען זיך זעצן לערנען, אבער אויב ער וועט, ווי רש"י זאגט אין סנהדרין כ"ו עמוד ב', מחשבה מועלת לדברי תורה, זאגט רש"י וואס הייסט מחשבה מועלת לדברי תורה, איז רש"י טייטשט אז א מענטש וואס ער טראכט בדעתו אז ער וועט לערנען אזויפיל און אזויפיל בלעטער ביז די און די צייט און ער וועט ענדיגן, דאס העלפט אז ס'זאל נישט געשען, דאס מאכט אז ס'זאל נישט געשען, ווייל דו ביסט געווען פארזיכערט ביי זיך, איך וועל זיכער קענען, ווער האט דיר געזאגט, דו ווייסט וואס גייט זיין היינט, דו ווייסט וואס גייט זיין א טאג ארום, דו ווייסט דאך נישט, דו קענסט אנהייבן. זיין דו קענסט זיין א בא לטהר, און דו קענסט בוטח זיין אין אז דער אייבערשטער וועט ברענגען אז עס וועט זיין א מסייעין אותו, און דעמאלטס דער ביטול צו די רבונו של עולם וואס דו האסט געהאט, א' אז דו האסט אנגעהויבן, ב' אז דו האסט געוואוסט אז דו דארפסט זיך בוטח זיין אז דער אייבערשטער זאל דיר ברענגען לידי גמר, דאס ברענגט אז דער אייבערשטער זאל דיר העלפן עס זאל קומען לידי גמר. געזען אז ס'איז דא אין די ספר פון ר' משה דוד וואלי, דאס איז א תלמיד פון די רמחל, ער האט אסאך אסאך ספרים אויף קבלה, און ס'איז דא אסאך יסודות אין חסידות וואס שטייט דארטן, נאך פאר ס'איז געווען תורת הבעל שם טוב אויף די וועלט אויף אזא לשון אויף אזא שפראך, איז דאס איינע פון די קבלה ספרים וואס שטייט אסאך הסברים אויף זאכן, און דארטן שטייט יסודות הדת, איז ס'איז דא א ספר פון ר' משה דוד וואלי אויף משלי. ביאור ספר משלי, און אויף דעם פסוק לב אדם יחשב דרכו והשם יכין צעדו, רעדט ער דורך על פי סוד, אבער דעם רעיון וואס ליגט אונטער דעם איז אזוי געוואלדיג אז מען זאל עס וויסן. ער זאגט אז א מענטש זאל פארשטיין אז די כח אז א מענטש זאל קענען טראכטן, מתכנן זיין, פרובירן, דאס קומט פון איין סארט שם. ער זאגט. די לב אדם יחשב דרכו איז געבויט אויף איינע פון די שמות וואס דער אייבערשטער שיינט אריין אין א מענטשן אז א מענטש איז דבוק צו די רבונו של עולם קען ער טראכטן, קען ער ברענגען זאכן לידי מחשבה, אבער פארוואס שטייט אין די פסוק והשם יכין צעדו? ווייל דאס געהערט צו א אנדערע אור פון די רבונו של עולם, אז א מענטש זאל קענען מוציא זיין מחשבתו מן הכח אל הפועל, דאס דארפסטו אנקומען צו א אנדערע הנהגה פון די רבונו של עולם, צו א ספעציעלע אנדערע אור. א מענטש מיינט, ער רעדט זיך איין, ווייל ער האט געטון די מחשבה, ער ווייסט וואס צו טראכטן, ער ווייסט וואס צו רעדן, ער ווייסט וועמען צו קלינגען, ער האט אויך כל מיני כשרונות אין זיינע הענט מיט זיינע זאכן, ער איז אזוי, אוודאי גייט געשען די המשך, האט נישט קיין שום שייכות נישט, דאס געהערט צו דעם שם, דאס געהערט צו אנדערע, יעצט דארפסטו מיט דיין בטחון אראפברענגען דעם אור, דעם אלוקות אויף די וועלט, וועלכע אנדערע סארט, א אלוקות פון מעשה, ווי אזוי ברענגט מען אראפ יענעם שם פשוט, דער שם וואס איז די מעשה, מיט דעם בוטח זיין אז דער רבונו של עולם דארף מאיר זיין אז מען זאל קענען דא אין דעם עולם המעשה זאל עפעס געשען, יא, און אזוי דארף זיך א מענטש צוגעוואוינען נאכאמאל און נאכאמאל. אסאך צייט צוריק האט אים איבערגעזאגט דער מראה יחזקאל פונעם דעזשער רבי, פון תלמיד פון פון הייליגן רימינובער, וואס ער וואס ער האט געזאגט, עס שטייט עס שטייט אין הגדה של פסח האט ער א גאנצע שטיקל, אז פארוואס זעט מען עינינו רואות אז ווען א מענטש פרובירט מאכן א השתדלות אין עניינים פון פרנסה, ווי דער אייבערשטער מאכט אזויפיל מאל אז דו, ער שרייבט דארטן כשאדם מחשב בדעתו להרוויח באיזה משא ומתן על פי רוב המחשבה משקרת ולא יעשה חיל, און באותו עסק שאדם סובר להרוויח לא יעשה ולא יקום, נאר דער אייבערשטער פארלאזט אים נישט, נאר דער אייבערשטער איז אים מזמין פרנסה ממקום אחר באופן שלא יעלה בדעתו כלל. ער זאגט עס דארט מיט אזא שפראך, ובאמת הדבר קשה, כיוון שעל כל פנים דער אייבערשטער גיט אים בכל אופן אוכלו בעתו, און וואס האט געארט פאר די רבונו של עולם אז דער אייבערשטער זאל עס אים געבן פון דעם רעיון וואס ער האט געטראכט, וואס דארף עס אלעמאל געבן עפעס אנדערש? מאך שוין אז ס'זאל זיין פון דער זאך וואס ער האט געטראכט אז ס'זאל זיין. און ס'איז דא אזא שטיקל ביטערקייט, אזא עצבות אביסל שלא תתקיים מחשבתו. אמנם טעם הדבר נראה לי, כדי שיהיה בעל בטחון ולא יאמר כוחי ועוצם ידי, דער אייבערשטער האט רחמנות אויף אים, אויב ער וועט מאכן דעם קשר אז ס'איז געשען ווייל ער איז געווען אזוי קלוג, איז גייט ער דאך לטמיון, פארלירט ער זיך דער גאנצער עולם הזה מיט עולם הבא, דער אייבערשטער האט רחמנות אויף אים, און דער אייבערשטער מאכט אז ס'זאל זיין פון עפעס אנדערש, כדי עס זאל זיין א דערמאנונג פון אים, אה זעסטו, עס האט נישט געהאט קיין שייכות, נאר דער רבונו של עולם האט געברענגט איין אור אויף די וועלט אז א מענטש זאל קענען טראכטן, און א מענטש זאל קענען פרובירן וואס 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 זאל מען טון וואס איז ריכטיג, און נאכדעם איז דא א נייע אור, מען דארף יעצט דאווענען באזונדער און זיך באזונדער בוטח זיין אז דער אייבערשטער זאל ברענגען אז עס זאל זיין אויך א גמר. יא, דאס איז א', מען דארף עס אלעמאל חזר'ן, דאס איז אויך די סיבה, מען גייט אביסל ווייטער, אז אין די סוגיא איז די עיקר פינטל פארוואס מענטשן זענען אזוי צובראכן אין לעבן, די שפיץ עצבות וואס איז דא, וואס נעמט ארום אלע סארטן עצבות'ן וואס זענען דא בכלל אויף די וועלט, איז געבויט אויף דעם טעות, וויבאלד אז מיר האבן דאך געזען און מ'האלט אין איין חזר'ן אז דער ספר העיקרים ברענגט אז ווען איז א מענטש בשמחה ווען ווען ער וויל און ער וויל און ער וויל און דער רבונו של עולם האט געהאלפן אז ער האט מצליח געווען, עס איז ארויסגעקומען, ער האט מצליח געווען, ס'איז געווען א מורא'דיגע שמחה. און פארקערט, ווען א מענטש האט אזוי שטארק געוואלט און אזוי שטארק זיך אריינגעלייגט אין דעם וועלן, געטון און געשוויצט און געמוטשעט און געווען אויף נעכט, אלעס ווייל ער האט אזוי שטארק געוואלט אז דאס זאל פאסירן, און לאמיר זאגן עס האט נישט פאסירט, דאס דאס איז דאס עצבות. נאך אזויפיל האפן. תוחלת השם, נו, מחלה לב, תוחלת ממושכה מחלה לב, ער האט געהאפט און געוואלט און זיך אריינגעלייגט אין דעם, און ס'איז נישט ביים סוף ס'איז נישט געשען, דאס ברענגט א מענטש צו עצבות. איז דאס איז דאס איז א יסוד וואס מ'דארף אלעמאל געדענקען. נו וואס איז די אייבערשטער'ס פלאן אויף די פראבלעם אין די בריאה, וואו רוב מענטשן שטרויכלען דארטן? דער אייבערשטער וויל דאך אז א מענטש זאל זיין פרייליך, א מענטש איז באשאפן געווארן ער זאל קענען זיין פרייליך, א מענטש איז א חלק אלוקה ממעל, ביי די רבונו של עולם איז עוזב חפצי במקומו א גאנצע צייט, און על פי רוב דרייען זיך א מענטש, א מענטש דרייט זיך ארום ביטער, צובראכן, צושאסן, און ער קען זיך נישט ארויסדרייען פון דעם, פארוואס? ווייל ער איז צובראכן, ער האט געוואלט אזויפיל זאכן אין זיין לעבן, און וויפיל מאל איז דא וואס א מענטש וויל זאכן וואס ער האט כאילו א רעכט צו וועלן, נישט פשט איז ער האט געהאט עפעס א חלום פון א משוגעת, דאס איז ליידער אויך אסאך, אבער זייער אסאך מאל דער מענטש האט געוואלט זיין געזונט, דער מענטש האט געוואלט האבן נחת, דער מענטש האט געוואלט זוכה זיין צו קינדער, אלע זאכן וואס איז די סדר וואס די מענטש שפירט און ער שפירט אז חייו תלויים בו און ער שפירט אז זיין גאנצע הארעוואניע איז אנצוקומען צו איינע פון די זאכן און דא האט ער עס נישט, און דער אייבערשטער פירט זיך זיין וועלט בכל אופן, דער אייבערשטער פירט זיך זיין וועלט, איז אויב אזוי אטאמאטיש וועט דער מענטש ווערן צובראכן. ער וועט וועלן און ס'וועט נישט געשען, ווייל דער אייבערשטער האט מחליט געווען אז נישט. איז דא די גרויסע עבודה מ'זאל זיך מבטל זיין צו די אייבערשטער'ס רצון, גערעדט ביי די שיעורים, אז אז ווען א מענטש וויל די אייבערשטער'ס רצון וועט ער נישט זיין אזוי צובראכן, און דורך תפילה קומט א מענטש צו צו מער וועלן די פנימיות'דיגע רצון זיינע, ווייל דאס איז די אייבערשטער'ס רצון, אז ער זאל אביסל אפלאזן זיינע אלע רצונות. מיר גייען נישט יעצט אריין אין יענעם חלק פון די תשובה, אבער לאמיר פארשטיין א פשוט'ע אנדערע חלק בנוגע צו דעם שיעור, אז דער דער מענטש ווערט מחובר צו זיין רצון וואס ער וויל דורך דעם וואס ער איז משקיע פאלשע השתדלות'ן, דאס הייסט אז בשעת זיין השתדלות איז ער פארזיכערט אז דאס גייט עס ברענגען. וואס האט געברענגט דעם תוחלת ממושכה אז די שטאפלען פון דעם תוחלת זאל זיין אזוי טיף? פארוואס איז ער אזוי אריינגעלייגט אז זיין גאנצע חיות איז אנגעהאנגען דארטן אין יענעם ענין? וויבאלד אז ער האט ביי זיך אנגעהויבן זיך איינרעדן אז ער קען מאכן אז ס'זאל געשען. ער איז געווארן פארנארט דורך דעם עצת היצר אז ער האט א שטיקל שליטה אויף דעם מצב, און ער וויל עס גאר שטארק, און ער האט דאך מחליט געווען אז עס ארט אים נישט וויפיל געלט ס'איז, ער גייט עס דאך מאכן ס'זאל געשען בכל אופן. ער האט מחליט געווען אז ער גייט טון אלעס ווייל אזוי דארף געשען. וואס מער די טעות אז ער איז יא שולט אויף תוצאות איז, וואס טיפער איז דא ביי אים זיין רצון און זיין פארזיכערקייט, יא ס'גייט זיכער געשען, ס'מוז געשען, נאכאמאל איך האב דאך נישט קיין אנדערע ברירה, דאס מוז געשען. איז דעמאלטס ער גייט אריין אין א אונטערערדישע לאך וואס ער ווערט דא, ער גייט אריין אין א תפיסה יעצט, וויבאלד אז ער בויט זיינע רצונות אויף א צורה וואס ער טראכט ביי זיך, נאכאמאל, ס'קען נישט זיין אנדערש, איך בין נישט מסכים. און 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 ער זעט, ער זעט איך וועל קענען. וואס מער דער מענטש ארבעט אויף אזא סארט אופן, וואס מער ווערט ער בעצבות. ביי קליינע זאכן און ביי גרויסע זאכן, ס'איז נישט תלוי בעצם אין די סארט זאך, ס'איז תלוי ווי שטארק ער האט מחליט געווען ביי זיך אז ער איז שולט צו ברענגען אנדערע תוצאות. אבער ווען דער מענטש לעבט זיין לעבן וויסנדיג אז איך האב נישט בכלל קיין שליסל צו ברענגען תוצאות, אויף דעם קען איך רעדן מיט דער רבונו של עולם, אויף דער רבונו של עולם'ס החלטות גייט זיין, צו איך וויל צו איך וויל נישט, דער אייבערשטער פירט זיין וועלט לטוב, סאך טיפער ווי מיין מחשבה קען משיג זיין, א גאנץ לעבן וואס איך בין דא, און ס'האט אזויפיל חשבונות, איז איך בין נישט שולט אויף דעם, איך בין נישט שולט אויף דעם מצב, איך קען טון נאר די מערכה לעבן, השם איז מענה לשון, איך בין בוטח אז דער רבונו של עולם וועט מיר נישט פארלאזן, אבער וואס און ווי אזוי ווייס איך נישט, דער אייבערשטער וועט מאכן וואס דער אייבערשטער זעט איז לטוב. און וואס מער ער גייט אריין אין דעם, הערט ער אויף האבן אזעלכע טיפע שטארקע רצונות צו איין וועג וואס וואס ער האט מחליט געווען, ווייל ער האלט אין איין טראכטן אבער עס קען דאך זיין אז עס איז נישט גוט פאר מיר, אין יעדע ענין, אפילו ווען ס'קומט צו צו ברענגען קינדער און זאכן, אפשר איז עס נישט לפי מיין שורש נשמה, איך פארלאז זיך אויף די רבונו של עולם. איז דאס ברענגט אז א מענטש זאל נישט זיין אזוי, ס'הייסט אזוי בעצבות און. די שורש פון שמחה מיט עצבות איז אנגעהאנגען ווי שטארק א מענטש דערהערט דער נקודה, אז א מענטש האט נישט דעם יכולת אז ער זאל מאכן תוצאות זאל געשען, איז ער ארבעט לכתחילה אנדערש. דאס איז אויך די סיבה אז מען גייט ווייטער, דאס איז אויך די סיבה ווען ס'קומט אז א צווייטער מענטש האט דיר בא'עוול'ט. און דו ווייסט אז יענער האט בוחר געווען ברע, און דו ביסט זייער ברוגז אויף אים, זייער ברוגז אויף אים, ווייל ער האט דיר אמת'דיג בא'עוול'ט, צו מיט גאר אסאך געלט, אדער מיט בזיונות וואס ער האט דיר אנגעדרייט, הפסדים רוחניים וואס ער האט געברענגט פאר דיר מיט פאר דיינע קינדער, וואס איז א זייער א טיפע צער ביי די מענטשן, אבער וואס מער די מענטש וועט חזר'ן דער ענין, וועט ער פארשטיין אז יענער האט נישט געקענט מאכן ס'זאל געשען. וויפיל יענער מענטש איז בוחר ברע, אבער יענער האט נישט געקענט מאכן ס'זאל געשען. איז אויב אזוי וואס ביסטו ברוגז אויף יענעם? איך פארשטיי דיין כאב, אבער וואס וואס ווילסטו פון אים? אזוי ווי א מענטש וואס איז געווארן אין כעס און ער האט עס ארויסגעגעבן אויף דער מענטש וואס איז פונקט אונטערגעקומען אין בית מדרש. איינער האט געכאפט, איינער האט געכאפט אזעלכע פעטש, אבער עס האט גארנישט צו טון מיט יענעם. אויך ווען יענער האט דיר בא'עוול'ט, און אפילו אויף א סארט צורה וואס יענער האט בוחר געווען ברע, און דו קענסט אים, דו קענסט זיינע תכונות פון אמאל און דו ווייסט אז ער האט דיר מקנא און פאר דעם האט ער עס געטון. ווי זאגט מען, דו האסט א טיפע פארשטאנד, דעם יוסיף דעת יוסיף מכאוב, וואס יענער, ווי שלעכט יענער איז געווען. אבער איין מינוט, אבער אויב יענער קען נישט ברענגען תוצאות, איז נישט שייך במציאות, אויב אזוי, דו ביסט יעצט פארנומען מיט יענעמ'ס עולם הבא. דו דארפסט קענען מאכן דעם דעם שפאלט, דו מוזט קענען מאכן דעם שפאלט, ווייל ס'איז א טעות מוחלט ביסודו, זאגט דער חינוך, פאר דעם איז מען, דאס איז די שורש הלאו פון לא תקום, חינוך אינעווייניג, ווייל השם אמר לו קלל, יענער האט געזאגט, ס'מיינט דער אייבערשטער האט אים געזאגט אז עס האט נישט מיט דיר, אפילו אויב יענער דארף האבן א עונש, אבער עס איז נישט קשור צו דיר כלל וכלל לא. דאס איז די הקדמות, חזרה, פון יסודות פון בטחון פון די פריערדיגע שיעורים, וואס דארף אלעמאל חזר'ן צו זיין א ערליכע איד. וואס איז וויכטיג דא, לאמיר אביסעלע פארברייטערן צו א חלק וואס מ'האט נאכנישט אנגערירט. ווען א מענטש איז בוחר ברע, און א מענטש איז נכשל געווארן אין א עבירה, איז דעמאלטס א מענטש ווייסט אז ער דארף תשובה טון, שטארק תשובה טון, פארוואס? ווייל ער האט געהאט בחירה, און ער האט בוחר געווען ברע, האט ער געברענגט א שלעכטס זאל קומען צו אים, צו די וועלט, ס'איז א געפערליכע זאך, מען דארף זייער שטארק תשובה טון אויף דעם. אבער מען מוז זיך צוגעוואוינען צו דעם, אז יעדע עבירה וואס א מענטש האט געטון, האט אין זיך צוויי חלקים, ס'איז דא די פעולה פון די עבירה, און ס'איז דא די תוצאה פון די עבירה. די פעולה פון די עבירה קענסטו בוחר זיין, די תוצאה פון די עבירה איז נישט אנדערש ווי אלע אנדערע עניינים פון תוצאה, וואס אז דער אייבערשטער וויל וועט עס ווערן, אויב נישט וועט עס נישט ווערן. און לאמיר אביסעלע לערנען דער סוגיא, ערשט פארשטיין, און אנהויב פון די סוגיא איז עס גאנץ פשוט, מען זעט אז ווען מענטשן זענען בוחר ברע, איז בכלל נישט מוכרח אז וויבאלד אז זיי האבן מחליט געווען צו טון א עבירה, און אנגעהויבן טון די עבירה, וועלן זיי מצליח זיין להוציא את מחשבתם מכח אל הפועל. ס'מוז נישט זיין. ס'איז דא גאנץ אסאך לא יוצלח'ס אויף די וועלט. זיי האבן שוין צען מאל מחליט געווען, ס'גייט אים נעבעך נישט. ער האט פרובירט דא, פרובירט דארט, און ס'גייט אים נישט. מ'קען אמאל אפילו זען ביי א לשון הרע'לע וואס א מענטש איז נכשל אז ער וויל עס ארויסרעדן, עס איז א שטיקל פארברענגאכץ, ער האט עפעס צו מוסיף זיין בענין דא וועגן יענעם איד, א רכילות, און מ'האט געזאגט דעם שפראך לשון הרע'לע, ס'מאכט עס כאילו ס'איז ווייניגער חמור, ס'איז א כ'האב א בליק אין חפץ חיים וועגן וויפיל דאורייתא'ס מ'רעדט און וויפיל פגם וויפיל חורבן ס'ברענגט אויף די וועלט, אבער וואס זאל מען טון, יעצט האט ער א תאווה, יעצט איז ער נתפס אין די קליפה און ער וויל עס ארויסרעדן, און ער הייבט אן, און איינער האקט אריין, דערציילט א אנדערע מעשה, ער ווארט, ער הייבט אן נאכאמאל, יענער האקט נאכאמאל אריין, ס'איז אים ארויס ארויסגעגאנגען דעם דעם חשק, גענוג געווען, ער גייט ער גייט ווייטער, וואס איז געשען יעצט? עבירה גוררת עבירה, ווייל ער האט בוחר געווען צו זאגן לשון הרע, איז ער נכשל געווארן אין כעס, אז ער טראכט ביי זיך, יענער איז א אוממענטש, ער לאזט נישט ארויס קיין ווארט, משוגענער. אבער ער האט נישט מצליח געווען ארויסצוברענגען זיין לשון הרע מן הכח אל הפועל, נישט געגאנגען. בלעם האט געוואלט מקלל זיין די אידן, און ער האט בוחר געווען ברע, און דער אייבערשטער האט אים געוויזן איין סימן, א צווייטע סימן, א דריטע סימן, ער האט מחליט געווען ער גייט, בסדר, קענסט מחליט זיין, געזונטערהייט. ער האט בוחר געווען ברע, ער האט נענש געווארן אויף דעם, געהארגעט געווארן בטלית. בסדר, אבער איך האב דיר נישט געפרעגט וועגן דעם תוצאה. איך האב דיר, דו האסט געהאט בחירה, בוחר זיין ברע אדער נישט. האסט בוחר געווען ברע, האסטו עובר געווען. תוצאה? צוליב דעם גייען יעצט אידן ליידן? וואס, ווייל דו האסט בוחר געווען ברע? וואס האט עס צו די אידן? מה טובו אוהליך יעקב משכנותיך ישראל כנטעים מיכאל. ס'גייט א סדר פון ברכות, פשוט פשט. המן, מחליט געווען ער גייט אויפהענגען, יעשו עץ גבוה חמישים אמה, נו איז וואס? איז צוליב דעם וואס מען זעט כפשוטו סיי יעדער מענטש ביי זיך אז ער קען מחליט זיין צו בוחר זיין ברע. און די תוצאות האט מיט די רבונו של עולם נישט קיין שום שייכות נישט, תוצאות איז די אייבערשטער'ס. מצד שני איז דא די פונקט פארקערט אויך, וואו א מענטש האט נישט בוחר געווען ברע און די תוצאות זענען געווען געפערליך. תינוק שנשבה, א מענטש וואס איז א אמת'ע תינוק שנשבה, נישט געהאט קיין בחירה, נישט געוואוסט בכלל, באמת נישט געוואוסט, גארנישט נישט געוואוסט, איז ער בוחר ברע נישט געווען, אבער די תוצאה איז יא געווען. ווען יעדע סארט אופן וואס איז געווען א אונס גמור, וואס א מענטש איז נכשל געווארן אין א עבירה, איז ס'איז געשען א געפערליכע זאך, די תוצאה איז געווען, געפערליך געפערליך, אבער ער איז געווען א אונס, ס'איז דא מצבים איינער האט אים מכריח געווען, איינער האט אים נישט געפרעגט, ער האט נישט געהאט קיין דעת, א קינד וואס איז ניזוק געווארן, נישט געהאט קיין שכל, נישט געקענט, נישט געקענט זיך מתנגד זיין, ס'איז געשען וואס ס'איז געשען. דארטן האסטו די פארקערטע, איז דארפסטו באמערקן אז ס'איז דא צוויי חלקים צו א עבירה. יעצט ווען מיר רעדן יעצט תוצאה, רעדן מיר יעצט וועגן דעם חלק אז די עבירה איז ארויסגעגאנגען משלב מחשבה צו משלב צו שלב מעשה, אז ס'איז ארויסגעגאנגען די עבירה אויף א למעשה'דיגע אופן, מן הכח אל הפועל. יענע חלק איז נאך א חלק. ס'איז דא בוחר זיין ברע צו מחליט זיין צו טון א עוולה, זיך מתנתק זיין פון די רבונו של עולם, און פארגעסן פון די מציאות אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און פארגעסן פון די מציאות אז דער אייבערשטער איז יעצט טוב ומיטיב אויף די סעקונדע איז ער דיר מחיה, און און גיין ווייט, און דאס איז רע, דאס איז געפערליך, רחמנא האט געזאגט ניין, און דו און דו גייסט און דו טוסט יא, די חוצפה פון דעם, די מרידה פון דעם, דעם דעם מתנתק געווען פון די מקור פון חיות, דאס איז איין חלק, אבער דאס האט נישט מיט די חלק אז דו'סט מצליח זיין צו טון די עבירה. שפעטער איז דא נאך א זאך. אין תוצאה אליינס דארפן מיר באמערקן איז דא אויך די תוצאות וואס האט פאסירט צוליב די עבירה אז ס'איז געקומען עונשים אויף די וועלט און ס'איז געשען פאסירונגען אויף די וועלט, מענטשן זענען געשטארבן צוליב דעם, מענטשן האבן מפסיד געווען ממון צוליב דעם, דאס איז נאך א חלק צו די סיפור, אבער ס'איז דריי באזונדערע חלקים. די החלטה זיינע, די בחירה ברע איז במוחו, די אז ס'זאל ארויסגיין מן הכח אל הפועל אין מעשה עבירה, און ס'דא די תוצאות פון די עבירה, אז ס'איז געשען אויף די וועלט א א ענין פון פון עונש און היפך פון שפע. יעצט, ווען א מענטש האט אויך געטראכט צו טון די עבירה, און אויך מצליח געווען צו טון די עבירה, ס'איז געשען ביידע זאכן ביי אים, דעמאלטס איז די עבודה אז ער זאל פארשטיין אז ס'איז געשען צוויי באזונדערע זאכן וואס האט נישט געמוזט האבן קיין שייכות, נאר גראדע דא יא, אבער אפילו ווען ס'איז יא איז דאס נישט מחובר איינע צו די צווייטע. דא איז די עיקר ארבעט. דאס מיינט, ווען א מענטש איז דורכגעגאנגען א פרשה וואס ער האט פרובירט טון א עוולה און ס'איז אים נישט געגאנגען, דעמאלטס האט ער זיך אביסל צושמייכלט, ער האט געזען, אה, אקעי, דער רבונו של עולם לאזט נישט. און די זעלבע זאך ווען א מענטש איז ברור ביי זיך אז ער איז געווען א אונס גמור, כ'מיין ווען א מענטש איז א בר דעת איז זייער אסאך מאל דא וואס ער קען זיך נארן, אבער ס'איז דאך דא דברים וואס דארטן איז פשוט אז ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען שייך במציאות אז דער מענטש זאל נישט, ס'זאל נישט געשען דער ענין, למשל די מושג פון תינוק שנשבה, דעמאלס האט ער אויך א שטיקל בהירות אין דעם, ער ווייסט, ער זעט כפשוטו, דא איז נישט געווען קיין בחירה, איז געשען תוצאה, וואו די עבודה? ווייל דאס איז אלעמאל די עבודה פון בטחון, די עבודה איז ווען ס'איז יא געווען ביידע זאכן, ער האט מחליט געווען צו טון א עבירה און ער האט געטון די עבירה, יעצט איז דער מענטש דארף דערהערן צו לייגן דעם שפאלט צווישן די ציין, און ס'איז אים קריטיש וויכטיג אזוי ווי מיר גייען באלד זען, צו דאס כאפן אז ס'איז נישט אנדערש ווי ווען א מענטש איז עוסק לפרנסתו, האט מחליט געווען צו משקיע זיין געלט און האט מצליח געווען. ער האט עוסק געווען אין השתדלות און ס'איז געווען שיינע רווחים. נו, דעמאלטס איז דאך די פלאץ וואו די מענטש דארף ארבעטן אויף זיך, אז די מענטש זאל נישט מקשר זיין די צוויי. דאס איז דאך די קליפה פון כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אז הגם אז דו האסט געטון את החיל הזה, אבער דו דארפסט פארשטיין אז הגם אז דו ביסט געווען דער וואס האט געטון דעם אנהויב, אבער דער אייבערשטער האט דיר אריינגעלייגט די עצה למקנה נכסים, דאס איז געווען א', און צווייטנס אפילו דו האסט שוין געהאט די עצה נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט דיר געגעבן יענעם חלק, איז בכלל נישט געווען א סיבה אז ס'זאל זיין דעם המשך, פארוואס יעצט יא? פארוואס יעצט יא? ווייל יעצט האט דער רבונו של עולם אריינגעברענגט א שפע אז ס'זאל יא קומען לידי מעשה. דער רבונו של עולם האט יעצט אריינגעברענגט דעם שפע, אבער ס'האט נישט, ס'מוז נישט זיין, ס'איז א באזונדערע מעשה. דאס הייסט, באלד וועלן מיר אריינגיין אביסל מער, ווען דער אייבערשטער טוט דאס אז עס זאל ארויסקומען לידי מעשה און ווען נישט, אבער ס'איז ס'איז א באזונדערע פרק, ס'איז געשען חלק א', ס'איז בכלל נישט מכריח חלק ב', ס'איז אויך געשען חלק ב', און נאך אלץ איז חלק א' מיט חלק ב' נישט מקושר. דא דארף א מענטש דאס פארשטיין פארוואס, ווייל דא קומען מיר צו צו די נקודה, אז א מענטש איז זייער רגיל אז זיין עיקר תשובה זאל זיין אויף די חלק התוצאה, דאס טוט אים וויי, די חלק התוצאה מיינט די מעשה עבירה, און ער פארשטייט אז די מעשה עבירה איז געווען די פראבלעם, און די מעשה עבירה האט געברענגט די אלע חוסר שפע אויף די וועלט און די אלע פראבלעמען וואס ער גייט דורך יעצט עונשים צוליב די, דאס איז די צווייטע סארט תוצאה וואס מ'האט פריער אנגערופן, ער קוקט א גאנצע צייט אויף די מעשה עבירה וואס ער האט געטון און דאס איז די פראבלעם און האט חרטה אויף דעם, ער וויל נישט. און דאס איז א טעות, דאס איז א טעות, און ס'ברענגט ביים סוף גרויסע טעותים דער טעות. דאס מיינט אנהייב מיינט א מענטש בסדר, ווילסט מאכן א לומדות יעצט? בסדר, מאך א לומדות, ער דארף תשובה טון אויף די אנדערע חלק. ס'איז נישט קיין לומדות'ל דא. עס איז קריטיש וויכטיג אז א מענטש זאל ריכטיג קענען תשובה טון, און אז א מענטש זאל קענען קוקן די עבירה אין די אויגן און זאגן אין הדבר תלוי אלא בי און נישט ווערן צובראכן. דאס איז דאך די שווערע עבודה. א מענטש שפירט אז אויב אויב ער גייט זען אז ער איז דער מענטש וואס האט געטון די עבירה, עס שטערט אים פון קענען עס זאגן מיט א שמחה. איך מיין מ'דארף האבן א שברון לב, אבער עס שטערט אים צו קענען קוקן דעם אמת אין פנים אריין. און מ'איז מוכרח צו מאכן א שטיקל אנדערע בילד, דעם שווערקייט וואס מ'האט גערעדט אין דעם פריערדיגן שיעור. כדי צו קענען אנקומען צו א בהירות אין דעם, צו א אמת אין דעם, מוז מען ארויסהאבן דער נקודה. איז וואס איז די נקודה? די נקודה איז אז די בחירה איז געווען ביי די חלק א'. די בחירה איז געווען ביי חלק א', די חלק ב' האט דער אייבערשטער געמאכט, ס'איז געווען באשערט, באלד גייט מען מער ארום רעדן וואס מיינט באשערט, אבער דו דארפסט פארשטיין אזוי, ווייל דו האסט בוחר געווען ברע, איז איז נישט מוכרח אז דאס איז די סיבה פארוואס די תוצאה איז געשען. די תוצאה איז געשען ווייל די תוצאה איז געשען. ווייל די תוצאה איז באשערט. אפילו ווען א מענטש איז בוחר ברע קען ער נישט ברענגען תוצאות אויף די וועלט. פונקט ווען דו ביסט משקיע געלט קענסטו נישט מכריח זיין די תוצאות, און ווען דו ביסט בוחר ברע קענסטו אויך נישט מכריח זיין די תוצאות. און פארוואס איז יא געווען א תוצאה? ס'איז געווען א תוצאה ווייל דער אייבערשטער האט עס אזוי געמאכט ווייל ס'איז באשערט. און קען זיין אן די עבירה וואלט עס אויך געשען. אפשר. איז אויב אזוי דיין תשובה איז די עיקר אויף דעם חלק וואס דו ביסט בוחר געווען ברע. יעצט די עיקר שטערקסטע מקור אז אזוי שטייט אין חזל איז די גמרא, די ס'איז אין נזיר ס'איז אין קידושין ס'איז ביסודי התוספתא אבער בפירוש'ע גמרא קידושין פ"א איז די לעצטע בלאט אבער ס'איז נזיר כ"ג, רש"י ברענגט דעם ראיה אין פרשת מטות, רבי עקיבא כי הוה מטי להאי פסוקא הוה בכי. האט ער געזאגט אזוי, ומה מי שנתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר טלה אמרה התורה צריך כפרה וסליחה. מי שנתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר על אחת כמה וכמה. ס'גייט ארויף אויף דער אישה, דארטן רש"י ברענגט עס אין מטות, א אישה האט עובר געווען אויף איר נדר, מיינענדיג אז זי האט נאך א נדר. סוף ווערט נתברר אז איר מאן האט איר שוין מפר געווען. שטייט והשם יסלח לה, וואס דארף זי האבן א כפרה? ברוך השם, ברוך השם, למעשה ס'איז נישט געווען קיין נדר, זי האט געמיינט אקעי, בסדר, אבער דאס איז לגבי די תוצאה, די תוצאה איז נישט געווען קיין מעשה עבירה, אבער זי האט בוחר געווען ברע, זי האט געוואוסט אז זי האט א נדר, און דו ביסט בוחר צו מורד זיין אין די רבונו של עולם, אויף דעם דארף מען האבן כפרה, השם יסלח לה. האט רבי עקיבא געוויינט, האט ער געזאגט, קוק וואס טוט זיך דא. א מענטש וואס ווייסט נישט צו א זאך איז כשר אדער נישט, לאמיר רעדן אויף אונזער סארט שפראך, וועט מער, ער האט ער איז געווען זייער הונגעריג, און עס איז נישט קיין אזא פשוטע הכשר, ער עסט נישט די הכשר, נאכאמאל ער עסט נישט, ער ווייסט אז דארטן איז דא זאכן וואס ס'טויג נישט, אבער וואס זאל מען טון, פארמאכט די אויגן, און ער האט געגעסן, ער האט געוואלט פארגעסן וועגן דעם, שוין ווייטער ווייטער געגאנגען. שפעטער האט דער אייבערשטער צוגעפירט בסייעתא דשמיא אז ער האט אז איינער האט אים געזאגט זאלסט וויסן אז די הכשר ס'ווענדט זיך פשוט וועלכע משגיח, נישט אלעמאל, ס'ווענדט זיך, זאלסטו וויסן דא ס'איז בסדר גמור, אוי ברוך השם, זעסטו ממש דער אייבערשטער פירט, ממש סייעתא דשמיא. די ווארט סייעתא דשמיא קען אפשר זיין אביסל דא כלפי די חלק המעשה, אבער ער האט געטון א עבירה, מה הקשר? ער האט בוחר געווען ברע, האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, ער האט געהאט א נסיון, ער האט יעצט פארלוירן גרויסע מדריגות וואס ער וואלט געקענט באקומען, ס'העלפט אים נישט אז ס'איז כשר. ס'איז צוויי באזונדערע פרשות, דאס וואס דו האסט מחליט געווען צו עס עסן, און די זעלבע זאך איז מיט ירקות וואס ער ווייסט נישט וואס איז איבערגעקוקט מיט אלעס, ער האפט אז ער האפט אז ס'איז בסדר, אז ס'איז בסדר איז דאך זיכער גוט! ניין, נישט זיכער גוט, וואס האסטו בוחר געווען? דאס איז בכה רבי עקיבא, ער האט געזאגט שטעל זיך פאר השם ירחם, אויף וואס א מענטש דארף געבן א דין וחשבון, ס'איז א שרעק, אבער וואס שטייט אין די גמרא? אין די גמרא שטייט דער יסוד. אין די גמרא שטייט און רש"י ברענגט עס אין חומש, דאס הייסט אז ס'איז אלף בית פון אידישקייט, אז דו. זאלסט נישט מודד זיין, זאלסט נישט מעסטן דיין דיין נאנטקייט מיט די רבונו של עולם, מיט די מיט די מיט די אלע זאכן, כלפי די תוצאות, די תוצאות האט די אייבערשטער געמאכט, תוצאות האט מיט די רבונו של עולם. דו דארפסט זען צו דו ביסט בוחר ברע, בוחר ברע, א מענטש האט מחליט געווען צו זיך צוריק לייגן שלאפן נאך די וועק זייגער וואס איז בזמן קריאת שמע, מען רעדט נישט אז אנשטאט אויפשטיין פיר וועט ער אויפשטיין פינף, מען רעדט אז ס'איז שוין, ס'איז שוין גאנץ שפעט, ער לייגט זיך צוריק שלאפן, אבער וואס? ס'גייט אים נישט, זיין קינד וויינט, אהין אהער, מ'האט אים בכח ארויסגעשלעפט פון בעט. בסדר, אבער ער איז ווייט פון די רבונו של עולם, ער האט נישט מורא פון זמן קריאת שמע, ער האט נישט קיין פראבלעם מיט דעם בעצם. וואס זאל מען טון, דער אייבערשטער לאזט אים נישט. דער בליק, דער ענין אז ער דארף האבן די כפרה אויף די מחשבה, דאס איז די, דאס איז די יסוד וואס וואס מיר לערנען יעצט, און מען קען עס נישט ריכטיג דערהערן אויב מען האט נישט די הקדמה אז די חלק התוצאה איז ממילא נישט געווען קשור צו דיר. מיט די רשי קענען מיר פון אמאל, די גמרא ווייסט מען פון אמאל, און דארף פארשטיין די עומק פון דעם. די עומק פון דעם איז, ווייל וואס תוצאה? תוצאה האט נישט מיט דיר בכלל. דער אייבערשטער האט מחליט געווען אזוי. איז וואס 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 בויסטו זיך צו דיין הצלחות, צו דו ביסט יא נאנט צו דו ביסט נישט נאנט, דו ביסט נישט נאנט אויב דו קענסט גיין און מורד זיין אין די רבונו של עולם, דער אייבערשטער האט רחמנות אויף דיר אז ער מאכט אז זאלסט נישט אלעמאל מצליח זיין מיט די אלע מיט די אלע נישט גוטע מחשבות. דארף אסאך אסאך כפרה, ווייל דארטן איז די עיקר ריחוק וואס א מענטש האט פון די רבונו של עולם, די גרויסע גרויסע ריחוק איז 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 אין די ענין. יעצט. ווען ס'איז געשען למעשה, די עבירה איז אויך געשען באופן המעשה, איז עס ערגער, אזוי ווי די לשון הגמרא אז עלה בידו בשר חזיר, סיי חשב און סיי עלה בידו איז די מצב אסאך ערגער, און דא צוויי סיבות פארוואס ס'איז ערגער, ערשטנס איז דא די פשוט'ע סיבה ווייל ס'איז אויך געווען א טמטום הלב, ווייל אויב ער האט ביים סוף נאר געגעסן בשר טלה, איז נישט געווען דער דרגה פון טמטום, מה שאין כן האט געגעסן די זעלבע זאך ביי יעדע עבירה, א מענטש האט געוואלט קוקן וואו מ'דארף נישט, איז אים נישט געגאנגען. איז דאס א גרויסע פראבלעם, ס'איז זייער ער איז נתרחק פון די רבונו של עולם, אבער אויב גייט ער און ס'איז אים ליידער מצליח געווען, הוציא מחשבתו מן הכח אל הפועל, איז די טמטום הלב אסאך ערגער אוודאי, אפגערעדט ס'איז פשוט אזוי, די זעלבע זאך איז מיט ליגנט און מיט גנב'נען און מיט לשון הרע, זעלבע יסוד, ס'איז ברור אז די חלק המעשה ברענגט אז ער ווערט נאך מער נתרחק, ובנוסף לזה, חוץ פון דעם חלק הטמטום הלב, איז דא נאך א זאך, די קאזשיגלאווער וואס ברענגט דעם רעיון, אז פארוואס ברענגט מען נישט קיין חטאת אויב א מענטש האט געוואלט עובר זיין אויף א עבירה אויב ס'איז למעשה נישט געשען קיין פעולה? ער זאגט אויב ס'איז נישט געשען קיין פעולה וואס איז משנה אויב מ'ברענגט א חטאת אויף א שוגג רחמנא אמר לא תעביד און ער האט געוואלט דאס טון איז פארוואס למעשה אויב ס'איז נישט געשען די פעולה ברענגט מען נישט קיין חטאת? זאגט דאך א געוואלדיגע נקודה ס'איז טיף ס'איז מורא'דיג ער זאגט ווייל ווען א מענטש האט א מחשבה און ס'גייט ארויס מן הכח אל הפועל האט ער הנאה. ברוך השם, ער האט געוואלט, ער זאגט ברוך השם, ליידער, איך וויל נישט זאגן אויף וואס, ס'איז אים ארויסגעגאנגען, ער האט א הנאה אז נתקיימה מחשבתו, ווען א מענטש וויל און ס'גייט אים נישט, האט ער א צער. זאגט דער קאזשיגלאווער, ווען א מענטש איז נתקיימה מחשבתו, די הנאה למעשה מקשר די עבירה צו א טיפערע חלק פון דיר, ווייל די הנאה פון די עבירה מאכט אז ס'איז ס'נדבק, די הנאה פון נתקיימה מחשבתו, נישט נאר די הנאה אז די מעשה איז געשען, נאר יענע מחשבה'דיגע חלק אפילו, עזוב די טמטום הלב וואס קומט פון די מעשה, די מחשבה איז טיפער, האסט אזא הנאה, ס'איז נישט אנדערש וואס די גמרא זאגט דארטן, סיי אין כריתות כמה פעמים, אז מתעסק בחלבים ועריות קען מען נישט זאגן מתעסק שכן נהנה. נהנה און איז אויך דא ווען א מענטש האט אזא הנאה פון נתקיימה מחשבתו דאס רירט אן א טיפע חלק אינעם נפש איז די עבירה מער דבוק צו דיר איז ביי מעשה איז איז ערגער אבער סוף כל סוף די פראבלעם און די בחירה פון די מענטשן האט צו טון מיט דעם ערשטן חלק. יעצט לאמיר עס בעסער פארשטיין לאמיר גיין אביסעלע ווייטער. ווען א מענטש וויל טון עפעס, ס'איז נישט קיין סיבה אז ס'זאל געשען. דו ווילסט, אז ביסט געגאנגען דו האסט געטון עפעס וועגן דעם, ס'איז נאך אלץ נישט קיין סיבה. לאמיר רעדן ביי א מצוה, אדער ביי אדער ביי א זאך וואס איז קרוב למצוה, אזוי די חובת הלבבות רופט עס אן אז עס הייסט מצוה ווייל דער אייבערשטער האט אים געהייסן ער זאל חורש זיין די אדמה. ווען א מענטש איז ער טוט א ריכטיגע זאך, אפילו דעמאלטס ווען דו ביסט חורש א קרקע און ס'הייבט אן וואקסן, דו ביסט נוטע און זורע, ס'וואקסט וויבאלד אז ווען א מענטש טוט רצון השם פון השתדלות, ער טוט רצון השם וואס ער דארף טון, איז א סיבה דער אייבערשטער זאל מחליט זיין צו מעורר זיין דעם שם וואס ברענגט זאכן מן הכח אל הפועל. אבער דאס וואס דו ווילסט און דו קאמאנדעוועסט און דו שרייסט, דאס העלפט נישט קיין כי הוא זה נישט. ווי שטארק דו וועסט וועלן און שטופן און דאס דאס רוקט נישט קיין זאך גארנישט. די זעלבע זאך ביי א עבירה. דאס וואס דער מענטש האט מחליט געווען אז ער וויל דאס טון, נישט דאס איז די חלק וואס ברענגט אז די מעשה, אז די עבירה זאל קומען לידי מעשה, דאס איז נישט, דאס איז נישט מעלה ומוריד בכלל. וואס יא? אז א מענטש קען פארלירן סייעתא דשמיא וויבאלד אז ער וויל טון א עבירה, ווען ער פארלירט סייעתא דשמיא קען ער מעורר זיין א הנהגה אז דער אייבערשטער זאל העלפן אז זיין העלפן, כ'מיין ער זאל נישט, דאס בא לטעמא פותחין לו, דאס איז טייטש בא לטעמא פותחין לו, דאס הייסט אז ער איז געגאנגען די ערשטע טריי איז איז ער ליידער נתפס אין די הנהגה אז דער אייבערשטער לאזט אים פאלן, פאלט ער. אבער ס'איז דער אייבערשטער'ס החלטה צוליב זיין בחירה, איז די פראבלעם איז געווען זיין בחירה, און דער אייבערשטער, זיין בחירה האט גורם געווען אז פון הימל לפעמים מ'זאל אים צוברענגען צו דעם. יעצט, די באשערטע חלק אז תוצאות זענען באשערט, דאס דארף א מענטש פארשטיין אז ס'דא זייער אסאך חלקים אין דעם ווארט וואס הייסט אז ס'איז באשערט די תוצאה. די תוצאה איז געווען באשערט ממילא. און אפשר כדאי מהקל אל הכבד, אבער לאמיר זאגן משה רבינו איז נישט אריינגעגאנגען אין ארץ ישראל. משה רבינו האט בכל אופן נישט געקענט אריינגיין אין ארץ ישראל. לפי דער אור החיים הקדוש וואס רעדט אז ווען משה רבינו וואלט אריין אין ארץ ישראל און אידן וואלטן געזינדיגט וואלט דער בית המקדש געמוזט בלייבן שטיין און אידן וואלטן געקומען לידי כליה, איז משה רבינו קען נישט אריינגיין אין ארץ ישראל. לפי קבלה משה רבינו איז מידת התפארת און ארץ ישראל איז מלכות, ס'געהערט נישט צו אים, ער איז מנהיג נישט אין ארץ ישראל, דארט דארף מען עס איבערגעבן פאר יהושע, ס'קען נישט זיין משה רבינו, ס'דאס האט געמוזט זיין. שטייט פון די צדיקים אז דער אייבערשטער האט געדארפט רעדן מיט משה רבינו אז ער זאל ארויסברענגען וואסער פון דעם שטיין אויף א צורה, און מען זאל טאקע קענען פארשטיין אויף צוויי וועגן, ווייל ס'זאל קומען אויף אזא סארט צורה, שוין, איז געווען א עבירה, און יעצט, יען לא האמנתם בי, וועסט נישט אריינגיין אין ארץ ישראל. אבער ס'איז נישט אז אויב ס'וואלט נישט געווען דעם יען לא האמנתם בי וואלט ער יא אריינגעגאנגען אין ארץ ישראל. נאר איינע פון די אופנים ווי אזוי דער אייבערשטער ברענגט אז ס'זאל קומען דער זאך למעשה אויף די וועלט איז דורך חטא. אבער דער תוצאה מוז זיין, דער תוצאה איז געווען דא פאר, דער תוצאה איז א זאך וואס מוז זיין, ס'איז א באשערטע זאך אז דער זאך זאל זיין אזוי. דאס איז איינע פון די אופנים. און ס'גייט אין אלע פון די אופנים גייט אזוי, ס'הייסט אזוי אפילו ווען א זאך, מ'האט פריער געזאגט, ס'קען זיין אז ס'איז צוליב א גלגול, צוליב א גלגול דארף דער זאך געשען, ס'קען זיין אז דער מענטש דארף מתקן זיין דער חלק אין תורה, האט אים דער אייבערשטער געברענגט די יסורים דער ענין, וויבאלד עס איז באשערט. די חלק העבירה וואס דער מענטש האט עובר געווען, איז איינע פון די וועגן ווי אזוי דער אייבערשטער האט געברענגט אז ס'זאל קענען קומען דער תוצאה צו די וועלט. מ'האט עס דערמאנט פון די מורה נבוכים פון דעם רמב"ם, ס'איז נישט אבער ס'איז א אור החיים הקדוש, אזוי ווי דער אור החיים הקדוש ברענגט אז ווען דער אייבערשטער וויל אז ס'זאל קומען א שפע צו די וועלט, איז דער אייבערשטער מזמין א מצוה וואס די סגולה פון יענע מצוה איז דעם און דעם שפע. ביי פרשת וירא אז אברהם אבינו האט געדארפט זוכה זיין צו קינדער, האט דער אייבערשטער געברענגט אז ער זאל מתפלל זיין בעד אבימלך און מתפלל בעד חברו והוא צריך לאותו דבר והוא נענה תחילה האט ער זוכה געווען צו קינדער. איי, דער אייבערשטער האט שוין געהאט צוגעזאגט השם פקד את שרה. בכל אופן האט עס געדארפט געשען. יא, אבער יעצט דארף מען ברענגען א מהלך ווי אזוי ס'זאל געשען. האט דער אייבערשטער געברענגט דעם און דעם מצב, וואס דאס קען גורם זיין א מצוה, און יעצט אז ער האט געטאן די מצוה, איז אויך געקומען דעם צינור ווי אזוי דער שפע זאל קומען. ביי די פארקערט איז אויכט אזוי. ביי עבירה איז אויכט אזוי. אז דער און דער זאך דארף פאסירן. און דער אייבערשטער אסאך מאל קען ברענגען א מצב וואס ברענגט לידי נסיון, וואס דער מענטש וועט בוחר זיין ברע, און למעשה דאס וועט זיין יעצט די וועג, אויב אויב ער וואלט נישט בוחר געווען ברע קען זיין אז דער תוצאה וואלט געדארפט ממילא קומען, וויפיל פראצענט איז געווען בחירה מען ווייס עס נישט, מען ווייס נאר אז ס'האט אין זיך אסאך חשבונות, די תוצאה האט אין זיך אסאך חשבונות, דאס וואס א מענטש דארף דערהערן. ווען דער מענטש האט געהאט אזויפיל און אזויפיל יארן, און ווען נישט וואלט א צווייטנס עבירות נישט געקענט ברענגען, אבער יעצט האט עס דער אייבערשטער געברענגט אויף אזא סארט אופן, די מדרש ביי והאלקים אנה לידו, אז דער מענטש האט בכל אופן געדארפט שטארבן, און יעצט האט דער מענטש געטאן א עבירה, איז ער געווען דער רוצח. א מענטש מוז קענען במחשבתו פארשטיין אז ווען דו זעסט א שרעקעדיגע תוצאה, א געפערליכע תוצאה, דו זעסט א זאך וואס האט פאסירט, די חלק התוצאה שבו איז מורכב פון פרטים וואס איז מעבר פון מיין מחשבה. די חלק אז ס'איז געשען אזוי און אזוי, סיי אז די מעשה עבירה איז ארויס מן הכח אל הפועל, סיי אז ס'איז געקומען עונשים אויף די וועלט און חוסר שפע, ס'איז מורכב פון העכער ווי מיינע פשוט'ע מחשבות, ס'איז נישט איינס מיט איינס, ס'איז טיפער ווי דעם, ס'איז העכער ווי דעם, די תוצאות וואס זענען דא דא. דאס איז איינע פון די מחשבות וואס צוטרייסלט מענטשן זייער זייער שטארק. נעם למשל אז ס'איז דא א מחלוקת, און צוליב מחלוקת, וואס איז געשען איז, אז ס'איז געשען א מענטש איז אוועק פון די וועלט פון די קהילה, פון די משפחה, און נאכדעם נאך איינער געווארן קראנק, און דו זעסט קלאר אז וואו ס'איז דא מחלוקת איז דא געפערליכע זאכן. און א מענטש טראכט צו זיך איז איין מינוט, לאמיר זאגן איך האב זיך באנארישט, לאמיר זאגן איך האב זיך באנארישט, קומט מיר אזעלכע פעטש, אזעלכע שרעקעדיגע געפערליכע זאכן, פאר זיך פאר פאר אקעי האב איך געזאגט וואס איך דארף נישט, האב איך געוואלט האבן די געלט, איך האב אים מבייש געווען, אבער די דא ער שפירט אז ס'איז נישט ס'איז נישט ריכטיג, ס'איז דא ס'איז דא ערגערע עבירות וואס מענטשן טוען און דאס. דא דארף מען דא דארף מען עומד זיין, ביי די פינטל דארף מען עומד זיין, מורא'דיג וויכטיג צו פארשטיין וואס טוט זיך דא. למעשה וואס איז די פראבלעם אין די מענטשנ'ס מח יעצט? די פראבלעם אין די מענטשנ'ס מח איז אז ס'לויפט אים דורך אין זיין מח א מחשבה וואס זאגט אזוי, צדיק השם בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו, כ'דארף חיזוק אויף דעם, כ'ווייס נישט. דאס דא איז די פראבלעם. פארוואס טראכט ער אזוי? ווייל ער זאגט אזוי, איך האב נאר צוויי אפשריות אין מיין מח צו טראכטן. אדער אז איך האב נישט קיין שייכות צו די גאנצע מעשה, איך האב נישט קיין שייכות צו דעם, און דאס וועט מיר געבן חיזוק אז עס איז א העכערע זאך, עס איז א הימלישע זאך, עס איז ביי זאגן אלע ווערטער פון צדיקים, שוין, עס האט נישט קיין שייכות. דאס איז איין מהלך. די אנדערע מהלך איז, וואס, דו זינדיגסט מיר אפ דא, און נאכדעם האסטו מיר דא אמונה און בטחון? טשולדיג, קוק זיך אין שפיגל, דו פירסט דא א ריזיגע מחלוקת, דו זעסט נישט, דו זעסט נישט די מידה כנגד מידה? דו זעסט נישט וואס דו טוסט דא? כי תצא אש ומצאה קוצים ונאכל גדיש, דער אור החיים הקדוש אין פרשת משפטים, דו דו פארפירסט דא, דו מאכסט תינוקות זאלן אוועקגיין פון די וועלט פאר די צייט, מאכסט א חורבן, וואס זאגסטו מיר יעצט באשערט? אבער דער מענטש טראכט צו זיך, איך קען נישט גיין צו יענע מהלך, ווייל איך שפיר עס איז נישט, עס קען נישט זיין ווייל איך האב געלאכט אויף איינעם, שוין פארטיג, איינער געשטארבן. ער שפירט אז עס איז נישט, עס איז צו א גרויסע שרעקעדיגע, עס איז נישט פראפארציע, עס איז נישט פראפארציע. איז איז און ווען מען זאגט אים אזעלכע סארטן זאכן, ווערט ער זייער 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 ברוגז. א מענטש זאגט אזוי, נעם למשל אין חינוך, א מענטש זאגט אזוי, האב איך נישט געוואוסט יעדע עצה טובה פון דעם וועלטס מחנך וואס ער רופט זיך, איך ווייס איך האב נישט געוואוסט דער זאך, איך האב נישט געכאפט אז דא דארף מען שמייכלען, איך האב נישט איך האב נישט געכאפט דעם פיקחות מיט דעם עילויאישקייט אז מען דארף בעצם זאגן דער סארט הערה פאר מיין בחור, האב איך עס געדארפט זאגן אנדערש, פארדעם איז ער א מחלל שבת און ער איז אוועקגעלאפן און ער דרייט זיך איך וויל נישט זאגן וואו, אה. וואס די. ס'איז נישט פראפארציע שפירט ער. איך גיי דורך, איך מוטשע זיך יעצט מיין גאנץ לעבן, איך האב צער יגון ואנחה, און איך האב נישט קיין איין גוטן מינוט אין מיין לעבן, פארוואס? ווייל כ'האב נישט געכאפט, כ'האב נישט געכאפט א קלייניגקייט. ער זאגט לאמיר זאגן איך האב געטון א עבירה. יעצט וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז דער מענטש איז אין א געפערליכע פראבלעם. נישט די יונגל איז די פראבלעם, נישט זיין בחור'ל, נע, נישט די פראבלעם. דער פראבלעם איז אז יעצט האט ער א קשיא אויף די רבונו של עולם. ער שפירט אז ער קען נישט ארויסזאגן פון זיין מויל קל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. ער קען נישט זאגן צדיק השם בכל דרכיו. די איינציגסטע מהלך וואס וועט אים קענען העלפן, די איינציגסטע מהלך וואס וועט אים קענען העלפן איז, אז ער וועט זאגן אז מיר קענען נישט פארשטיין גארנישט, עס האט נישט קיין שום שייכות צו מיר, מען דארף זיך פשוט מתעלם זיין פון די גאנצע זאך און פארטיג. פארוואס? ווייל ער שפירט דאס איז אסאך מער נענטער צום אמת ווי די אנדערע מהלך. די אנדערע מהלך, כ'מיין כ'מיין באמת, פאר דעם דארפן אלע קינדער זיינע זיין קראנק? פארוואס? אלע קינדער דארפן זיין קראנק ווייל אהין אהער, עס שטימט נישט. יעצט ס'איז טאקע אמת אז דער מענטש ווערט נתנחם ווען ער הערט אזוי, און ער שפירט אז ס'איז ניכרים דברי אמת, אז ס'איז העכער פון מיין פארשטאנד, און בהדי קשיא דרחמנא למה לי, ווייל ס'איז טאקע אמת, אזוי שטייט אין די גמרא ברכות דף י'. אבער בהדי קשיא דרחמנא למה לך ס'איז א העכערע זאך. די נשמות מיט זייער בחירה מיט מנשה, ס'איז א העכערע זאך. ס'איז נישט אז פונקט וואלסטו געווען ביי יענעם קורס וואלסטו געהאט א אנדערע לעבן, דו וואלסט געהאט נחת בניך כשתילי זיתים, ביסט נישט געווען ביי יענע קורס, יעצט זיך פייניגן דיין גאנצע לעבן. שטימט נישט. ס'שטימט נישט. פארדעם איז ער מכיר יענער אמת, און שוין. אבער. דא דארף מען דערהערן דעם נקודה. דאס נעמט נישט אוועק דעם אין הדבר תלוי אלא בי וואס רבי אלעזר בן דורדיא האט געזאגט, בכלל נישט, ס'נעמט נישט אוועק, ביידע זאכן זענען אמת. דאס איז וואס מיר דארפן אנקומען. די חלק פון פעולה און די חלק פון תוצאה זענען צוויי חלקים פון א בילד, און דו מוזט זיין מקושר צו ביידע חלקים פונעם אמת. דאס אז ווען דו זעסט א תוצאה וואס קוקט אויס נישט פראפארציע, זאלסטו פארשטיין אזוי, נישט אז די נישט פראפארציע קומט ווייל דו האסט א טינה בלב אויף די רבונו של עולם פארוואס דו דארפסט כאפן אזעלכע ציפעדיגע פעטש, דאס א טעות, א געפערליכע טעות. וואס איז די טעות צו יענעם קשיא פון פראפארציע? אז ס'איז העכער פון אונזער פארשטאנד, ס'איז נישט מורכב פונקט ווייל ביסט נישט געווען אין די ריכטיגע מינוט אין די ריכטיגע דאס, איז אויב אזוי דארפסטו דורכגיין אלע סארטן יסורים, ס'איז העכער פון דעם. ווייסט פארוואס? ווייל גיב א נאמען צו די פרשה פון וואס טוט זיך יעצט אפ, די פרשה רופט זיך אן תוצאה, תוצאה איז א העכערע זאך, תוצאה איז א וואס דער רבונו של עולם פירט זיין וועלט בהדי קשיא דרחמנא, דער חלק איז אמת לאמיתו, אז דו גייסט דורך אלע סארטן זאכן, ס'איז דא דא א העכערע זאך, נשמות ווערן געבוירן אין אזא אז זיי גייען דארפן דינען די רבונו של עולם בעניות, און עניות מוז נישט אלעמאל מיינען מיט געלט, ס'קען אסאך מאל מיינען מיט דעת, און ס'קען אמאל מיינען מיט אנדערע יסורים, ס'איז טאקע אמת אז ס'איז א העכערע זאך, אבער נעם אין חשבון אזוי, נעם אין חשבון אזוי, איינע פון די סיבות וואס מאכט אז זאכן זאלן זיין באשערט, איז בחירה פון א מענטשן לרע, לאו דווקא יעצט אויף די מינוט, נאר בחירה פאר א מענטש לרע, אין פריערדיגע מצבים וואס דו האסט געהאט אין לעבן, אין פריערדיגע גלגולים וואס דו האסט געהאט אין לעבן. דאס הייסט, אז אזוי ווי ווען א מענטש טוט א עבירה און אמאל איז עס יא ארויס מן הכח אל הפועל, און אמאל איז דאס נישט ארויס מן הכח אל הפועל. איינע פון די סיבות אז ס'איז באשערט, חוץ פון גלגולים און פריערדיגע זאכן מיט אלעס, איז אז עבירה גוררת עבירה, און אמאל האסטו נישט זיך צוריק געהאלטן פון עבירות, און זייער אסאך עבירות האסטו עובר געווען בקלות ראש, איז יעצט ווען דו האסט געוואלט טון א עבירה, האסטו נישט געהאט דעם סייעתא דשמיא זאל דיר צוריק האלטן, ולכן איז ארויסגעגאנגען מן הכח אל הפועל. ס'הייסט באשערט מוז נישט זיין נאר גלגולים. באשערט קען אויך זיין אז ס'איז באשערט צוליב פריערדיגע זאכן וואס דער מענטש האט געטון, אבער די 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 מכנה המשותף פון אלע זאכן וואס ברענגען צו צו די ווארט באשערט איז אז צדיק השם בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. דאס מוז דער מענטש כאפן. ווען דו זאגסט די ווארט באשערט, דער פשט איז, ס'איז מורכב פון טויזנט פרטים, אבער די טויזנט פרטים ברענגען צו אז פונקט אזוי האט געדארפט זיין. פונקט אזוי האט געדארפט זיין. יעצט איז דער מענטש זאגט, אין הדבר תלוי אלא בי, נישט זיך צו מאשים זיין אויף א צורה, אז איך בין א שלעכטער, איך בין א נידריגער, איך. אין הדבר תלוי אלא בי מיינט אז דער רבונו של עולם האט עס געברענגט ביי מיר, אז דער רבונו של עולם האט געברענגט אז דער אינטערעסאנטע תוצאה וואס איך פארשטיי נישט צו דעם, איז מיינט דאס אז איך האב א שייכות צו דעם ענין, און נאר איך קען עס פאררעכטן. נאר איך קען עס פאררעכטן, דאס איז מיין תפקיד, איך קען נישט ברענגען תוצאות צו פאררעכטן, איך קען טון דער זאך וואס דער רבונו של עולם האט איבערגעגעבן צו די מענטשן, איך קען בוחר זיין בטוב, איך קען נאכאמאל בוחר זיין בטוב און נאכאמאל בוחר זיין בטוב. א מענטש זעט אזוי, ס'איז שרעקעדיגע תוצאות, די תוצאות איז צדיק השם בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. ס'איז געבויט אויף מסתמא בחירות רעות וואס מענטשן האבן גענומען, און א מענטש זאגט איך בין זיך כולל, איך בין געווען ווייט פון די רבונו של עולם, און איך האב בוחר געווען ברע. ס'איז זיכער אויך מורכב פון זאכן וואס איך בין נישט תופס, און דער שלימות פון דעם איז אז דער רבונו של עולם האט געמאכט יעצט צדיק השם בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. פארוואס אבער ווייס איך פון די גאנצע מעשה? פארוואס טוט דאס מיר וויי? פארוואס איז דאס אין מיין תחום? ידאגו בני החבורה, פארוואס? ווייל איך בין דער וואס דארף עס פאררעכטן. און אפילו ווען א מענטש האט נישט בוחר געווען ברע, דארף ער אויך זאגן אין הדבר תלוי אלא בי און פאררעכטן. די פרשיות השבוע זענען זענען א שטארקע מקור צו דעם, אז ווען ס'איז דא א זאך וואס דער נשמה פון די מענטש דארף האבן די און די זאך, איז אפילו ארגינעל האסטו נישט בוחר געווען ברע, אבער דו דארפסט זיין דער צו פאררעכטן דער זאך פאר דער נשמה. ס'איז זייער אינטערעסאנט, דער זוהר תולדות ברענגט אז ר' יעקב אבינו איז נענש געווארן פאר די חרדה וואס ער האט גורם געווען פאר זיין טאטע, ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, פארוואס? ווייל ער איז אריינגעגאנגען דארטן און. יצחק האט געכאפט וואס איז געשען מיט עשיו, זאגט די זוהר הקדוש אז צוליב דעם איז ווען די שבטים זענען געקומען זאגן פאר יעקב זאת מצאנו, האט ער געזאגט מי אפוא, ס'גייט צוזאמען מיט דעם מי אפוא וואס יצחק האט געזאגט, איז דא האט זיך יעקב אבינו נחרד געווארן, נישט ס'הייסט אזוי, דארטן שטייט נישט מי אפוא אין דעם פסוק ביי יעקב, יצחק האט געזאגט מי אפוא, און יעקב האט געזאגט אפוא הם רעים, און ער איז נחרד געווארן ווען ער האט געזען דעם העמעדל. די זעלבע זאך שטייט אין צרור המור אז ראובן איז געקומען און ער האט געברענגט פאר יעקב אבינו די שעיר עזים און האט עס גע'שחט'ן, און ער האט מרמז געווען יעקב אז דאס איז הכר נא בנך, דאס איז געווען צו פאררעכטן וואס יעקב האט מרמז געווען פאר יצחק מיט די ברכות, איי דאס האט ער געדארפט טון, איי רבקה אמנו האט אים געזאגט ברוח הקודש אז דאס איז וואס מען דארף טון יעצט, זעלבע זאך מיט די 22 יאר פון כיבוד אב ואם, מ'האט דאך אים געהייסן אוועקגיין, אבער דער נשמה דארף יעצט האבן דעם שלימות, דאס איז יעצט די פרשה וואס דער אייבערשטער וויל אז דער נשמה זאל לערנען. גייט ער צו און ער לערנט עס. לאמיר מסביר זיין וואס איז די די נקודה וואס וואס נעמט צאם די זאכן וואס מיר רעדן יעצט. ווען א מענטש גייט דורך יסורים און ער איז מפשפש במעשיו, מענטשן זענען צוגעוואוינט צו מורא האבן צו גיין דארטן, טראכטנדיג אז איך בין זיך צו שטארק מאשים, אויב איך קען ארויסזאגן פון מיין מויל אז אזא געפערליכע אומגליק איז געשען צוליב מיר, און דער מענטש האט זייער א טיפע ווייטאג פון דעם, און דער מענטש בתוכו מחשבתו זאגט אז ס'איז נישט לפי די פראפארציע, אזא מין פאטש, דאס זאגט ער. ווי פארענטפערט ער זיך אז ס'איז נישט לפי די פראפארציע? ער שפירט אז ער האט נאר איינע פון צוויי וועגן, אדער זאגט ער אז דער אייבערשטער איז נישט גערעכט, וואס דאס טראכט א ערליכע איד איך קען נישט גיין דארט, אדער זאגט ער אז ס'האט אזוי שטארק נישט קיין שייכות מיט מיר, אז אויב אזוי איז עס א באשערטע זאך, איך דאנק דיר רבונו של עולם אויף אלעס, און ס'איז נישט פראפארציע, נישט קיין קשיא, ווייל ס'איז א העכערע זאך, האט מען פריערדיגע גלגולים. דאס איז די איינציגסטע צוויי וועגן, ווייל אויב ער וועט גיין צו די וועג וואס וואס אז ער האט עס יעצט אנגעברענגט, קיינער שפירט נישט אז ער איז זייער באקוועם און ס'איז בהירות ביי אים, אוודאי אוודאי אז א מענטש לאמיר זאגן האט געפירט א מאשין און ער האט נישט, ער האט געפרובירט אלץ טון ווי ס'דארף צו זיין, זיין, ער האט זיך געגעבן א פארטראכט פאר א סעקונדע, פאר א סעקונדע האט ער געגעבן אזא פארמאך די אויגן פאר א סעקונדע, עס איז אריבער געפארן א קינד לא עלינו ולא עליכם, ער האט געהארגעט א קינד. דער מענטש ער שפירט אנה אני בא, איז וואס טראכט ער? ער טראכט צו זיך אז ער איז שולדיג, און ער און ער שפירט צו זיך אבער אבער פארוואס דארף מיין גאנצע לעבן יעצט קאליע ווערן? צוליב א סעקונדע פון היסח הדעת? ווי קען זיין א סעקונדע פון היסח הדעת זאל דאס ברענגען? ולכן די איינציגסטע נחמה איז אז מ'וועט אים אנברענגען די משפיע וואס וועט אים זאגן אז ס'איז נישט קשור צו אים גארנישט און ברענגען א צילום פון א מראה מקום, ס'האט גארנישט מיט דיר. יעצט קען ער זיך בארואיגן. און אויך ווייל ער שפירט אז ס'איז אמת. ווייל ער שפירט אז ס'קען נישט זיין. ס'איז ניכרין דברי אמת, ס'קען נישט זיין. אבער ווען א מענטש זאל פארשטיין אז ס'איז נישט קיין סתירה די צוויי זאכן. ס'איז נישט קיין סתירה. ווען דו זאגסט אין הדבר תלוי אלא בי מיינט דאס נישט אז יא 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 זאלסט וויסן האסט זיך פארטראכט פאר א סעקונדע זאלסט וויסן ביסט א רוצח, וועסט קיינמאל נישט ארויסגיין פון גיהנום. ער קויפט דאס נישט ווייל ס'איז נישט אמת. ס'איז אמת אז ס'איז א העכערע זאך. און ס'איז אמת אז דער קינד האט געדארפט יעצט זיך געזעגענען פון דעם וועלט ווייל דאס איז געווען זיינע יארן. און ס'מוז האבן אסאך חשבונות. תוצאות איז א העכערע שם, ס'איז א באשערטע זאך. אבער איין מינוט, ס'האט צו טון מיט דיר? אויב ס'האט צו טון מיט דיר מיינט דאס אז דו ביסט, דו קענסט פאררעכטן דעם פרשה דא, דו קענסט ממלא זיין דער חיסרון וואס איז געשען דא, און נאר דו קענסט דאס טון. נאר דו קענסט דאס טון. פארוואס? ווייל דער אייבערשטער רעדט מיט דיר, רעדט ער דיר נישט צו דיר וועגן תוצאות. ער רעדט נישט צו דיר וועגן די תוצאה, ער רעדט צו דיר וועגן פארוואס ביסטו בוחר ברע. ער רעדט צו דיר וועגן דעם. יעצט צום שלוס לאמיר ארויסברענגען דעם די עיקר הבנה וואס איז מקשר, ס'איז זייער א וויכטיגע הוספה דא צו דער זאך, זייער א וויכטיגע. ס'איז דא אמאל א מענטש וואס נאכדעם וואס ער הערט די יסוד, מ'דארף עס חזר'ן באמת דעם שיעור צו כאפן דעם נקודה, ער דערהערט אקעי, איז ביים סוף, וואס איז די סיכום אין איין שורה? אין איין שורה דער שיעור איז אז א מענטש דארף תשובה טון נאר אויף די בוחר זיין ברע, תוצאות לאז מיר אפ, איך האב נישט קיין שייכות צו דעם. און אפילו אויב די תוצאה איז געקומען ווייל איך האב בוחר געווען ברע, דארף איך נאכאמאל טיף תשובה טון אויף דעם אויף דעם בחירה ברע, אבער איך דארף נאר תשובה טון אויף די בחירה ברע, אויף פריערדיגע בחירות ברע, אבער נאר אויף דעם. קען אמאל א מענטש טראכטן צו זיך אז אה, ברוך השם ס'איז גאנץ גרינגער, ווייסטו וואס, איך קען עס מאכן אין אפאר מינוט. כ'האב געמיינט אז מ'דארף תשובה טון פאר הרג'נען א מענטש, דאס דאס איז געווען שרעקעדיג. מ'דארף נאר תשובה טון אויף דעם וואס כ'האב אין מיין מחשבה געטראכט, אה, געסט דאך יא חיזוק, אה, ס'איז גאנץ גרינג דער זאך. האט דער אייבערשטער געמאכט אז א מענטש אויף די וועלט זאל זען אזא סארט קשר צווישן פעולות מיט תוצאות און פארשטיין אז דו דערהערסט נישט די פגם וואס ווערט פון בוחר זיין ברע. די איינציגסטע וועג דאס עס כאפן איז זען זאכן אויף די וועלט וואס אויף די מוח הזה'דיגע שפראך זעסטו דאס ברענגט דאס, דאס ברענגט דאס, דאס וועסטו כאפן וואס טוט זיך בעולמות העליונה. יעצט וועסטו דערהערן אז די עיקר פראבלעם איז געווען דעם ריחוק, די חוסר שפע, די צער השכינה, דאס איז די עיקר פראבלעם. אבער דו כאפסט נישט, ווען ווען ס'וואלט נישט געווען קיין שום תוצאות אויף די וועלט, וואלט דער מענטש בכלל נישט תשובה געטון אויף זיין בחירה ברע. ער וואלט ער וואלט נישט חרטה געהאט אויף זיין בחירה ברע, ער זאגט איך האב זיך א עצה געגעבן מיט דעם בחירה ברע. וואס ברענגט א מענטשן חרטה? אז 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 ער איז נישט געווען גענוג פארזיכטיג מיט עפעס וואס ער האט געטון, און עס האט אנגעברענגט א גאנצע, האט די טיפע חרטה געפילן קומען צו א מענטשן ווייל ס'ערגערט אים דעם תוצאה. אבער דער אייבערשטער וויל נישט אז דאס זאל זיין די נקודה, דאס זאל נאר די מעורר זיין צו האבן חרטה אויף די חלק הבחירה, דאס וויל דער רבונו של עולם, און דאס קען העלפן דעם מענטשן כאפן אז ער דארף טיף תשובה טון אויף דעם חלק, ווייל דער פראבלעם איז אז ער איז געווארן ווייט פון דער רבונו של עולם. קומט אויס אז ווען א מענטש וועט דאס חזר'ן און אנהויבן טראכטן אויף די מהלך, וועט עס אים העלפן קענען אלעמאל מפשפש זיין במעשיו, און אין די זעלבע צייט האבן דעם חיזוק אז ס'האט געדארפט זיין אזוי, אז ס'איז געשען אזוי האט עס געדארפט זיין, אבער אז איך האב א שייכות צו דעם, והא ראיה אז איך האב א צער, אז ס'איז נאנט, ס'איז בני המשפחה, ס'איז בני החבורה, איך ווייס פון דעם אלע זאכן, דער אייבערשטער ברענגט פורעניות נאר בשבילי, ער כאפט, איז אויב אזוי טראכט ער וואס זאל איך טון, איך דארף זיך דערנענטערן צו די רבונו של עולם, כדי נישט צו בוחר זיין ברע, הא? יא, אבער מגלגלין חוב על ידי חייב מיינט נאר א ראיה צו וואס מיר רעדן. אז וואס? אז דער זאך האט געדארפט פאסירן. יעצט גייט מען עס מקשר זיין צו דעם מענטש, בכדי אז דער מענטש זאל האבן א שטיקל שאקל, און ער זאל תשובה טון אויף פארוואס איז ער א חייב. דער חפץ חיים האט געזאגט אז דער מענטש גייט קלייבן געלט, ער פארט ארויס אין חוץ לארץ קלייבן געלט, איך מיין אויף דעם נוסח איז געווען די הקדמה, וואס איז די עבודה פון דער מענטש? די עבודה פון דער מענטש איז צו תשובה טון און ער זאל זיין א זכאי, וואס הייסט? מענטשן דארפן דאך געבן צדקה, און די מוסד גייט דאך ממילא באקומען אלס וואס זיי דארפן, ווייל די מוסד דארף דאך אנגיין. נאר דו דארפסט זיין דער מענטש וואס זאל זיין דער זכאי אז על ידך זאל עס קענען פאסירן. דו קענסט נישט מאכן יענער זאל געבן די געלט, און דו קענסט נישט מאכן אז די מוסד זאל האבן די געלט. האט נישט מיט דאס איז תוצאות, דאס איז נישט קשור צו דיר. אויב דו וועסט עס נישט טון, וועט דער אייבערשטער מאכן אנדערע. דיין ארבעט איז צו זיין א זכאי. די זעלבע זאך איז אין די פארקערטע. א מענטש האט נישט קיין ער ווערט נישט צושאסן און צובראכן טראכטנדיג אז ער איז א רוצה, נע נע, ער איז געווען דער חייב זעט אויס, אז מ'האט אים גענוצט אלס א שליח דא, איז אויב אזוי וויל ער תשובה טון און זיין א חייב אויף יענעם ענין. א מענטש וואס לעבט צווישן בינו לבין קונו פארשטייט אז מ'קען פאררעכטן דעמאלטס, ווייל ווען א מענטש וואלט געמיינט די תוצאות איז זיינע נאכדעם וואס מ'קען נישט פאררעכטן, יענער איז געשטארבן, יענער איז געשטארבן, כ'מיין מ'קען שוין גארנישט טון. אבער א מענטש פארשטייט ניין, מען קען אלעס פאררעכטן, פאררעכטן אינגאנצן, איז דעמאלטס גיי צו די אין הדבר תלוי אלא בי, גיי דארטן, און און טו תשובה אויף כל מיני בחירות, כל מיני נישט ריכטיגע מהלכים פון טראכטן, כל מיני נישט ריכטיגע השתדלות'ן וואס איז געווען, איז געווען פסול, נעם למשל אלע סארטן שידוכים וואס ארבעטן זיך נישט אויס, ס'איז געדארפט זיין א זיווג שני, ס'איז דא געווען א מהלך, גיי קוק כ'וועל דיר ווייזן, דער אייבערשטער זאגט כ'וועל דיר ווייזן, דא האט געדארפט זיין א זיווג שני, אבער דער מענטש גייט יעצט דורך א צער, ער גייט יעצט דורך א געפערליכע פרשה יעצט, נו, ס'איז נישט, ס'איז צוויי באזונדערע זאכן, דאס איז, ס'איז דא א חשבון פון דעם וואס ס'האט געדארפט זיין, אבער יעצט אז דו גייסט דורך א צער, זיי, זיי חוזר בתשובה אויף דעם בוחר זיין במחשבתך, דא דא אויף אלע מיני סארטן זאכן, און אזוי וועסטו קענען נוצן די גאנצע מעשה, ווייל דער אייבערשטער האט עס געטון אויף א אופן וואס דו זאלסט קענען ווערן נענטער מיט אים, דו האסט חרטה אויף דעם וואס דו ביסט נישט נאנט מיט דעם רבונו של עולם, האסט געהאט א סיבה אז דו ביסט נישט נאנט, אבער ערגער זיך נישט אז דו וואלסט געקענט משנה זיין די תוצאות, תוצאות אהין תוצאות אהער, נישט דארטן גייט די ענערגיע פון די מענטשן, ווייל דו וועסט גיין דארטן, א' דו וועסט ווערן בעצבות, און ב' דו וועסט באמערקן אז ס'איז נישט פראפארציע. ער האט נישט גענוג נאכגעפרעגט, פארשטייסט? איין שאלה האט ער נישט געפרעגט, פארדעם. פאר דעם דו ווייסט וואס מין צער ער גייט יעצט דורך, ס'איז נישט צו פארשטעלן. און נאכדעם, די עיקר פראבלעם וועט זיין אז אין דיין מח גייט זיין קשיות אז די ס'איז צדיק השם בכל דרכיו, אזעלכע בזיונות, אזעלכע, דאס וועט זיין שווער, וועסטו מוזן זיך פארענטפערן אז ס'איז באשערט, אבער גיי נישט צוליב דעם אז ס'איז באשערט און לאז אפ יעצט די גאנצע זאך, ווייל דו לאזט עס נאר אפ וויפיל דו מיינסט אז דו טוסט תשובה אויף די תוצאה, תוצאות פון העכער אזוי טו איך נישט קיין תשובה, ניין ס'איז צוויי באזונדערע זאכן, אין הדבר תלוי בי מיינט אז דו קענסט פאררעכטן זאכן פון די פראבלעם וואס דו האסט געטון, און פראבלעם וואס דו האסט געטון איז געווען בחירה. דארף אסאך חזרה, און איינער מן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, זענען חפץ במצוותיו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.